Daganke hasatto, halcho, kasseenyu dihawaqisame, diguutino yine baalunku keennanni hee'noommo. Tini wonanku qarru gede kayinseemmori mayiraati ledonke sufaminohu? Halchineemmo halcho wo'ma hoogguhu mayiraati? Mayira guma abba hoongummo? Gumu didayino yine ikkikki guma abba mayira hoongummo yineeti hasaambanni hee'noommohuna gumu badhee noota hedote gede, rosichu gede duudhe yinanni hee'neenna soorrama gibbe ledonke heedhanno heeshsho, ledonke heedhanno ikkito dininke ammaraare calluutana dagate gedeno ragisante xaphooma hala'lado dagannino laotenni gutantino hedubba kuriuu soorrama hasiissanno daafiraati soorrore hasaambanni hee'noommohu. Mittenna qara hedo owaantete iima noonke laooti. Owaantete iima noonke laonna ikkitonke soorro hasidhanno. Owaante uyneemmo hajo investe assinoommo likke affineemmero ninke buxissinoti tenne owaante aate ha'neemmo doogooti. Wole doogo kayinni ninke buximate tugginonketino owaante uyneemmo doogo owaante yinanni gari uyneemmokki daafiraati. Tini yaa mayyaate? Sidaami mootimma afidhanno xaphoomu eonni tirezhereteno giddo eonni afi'nanni jironni leyaa lamala anga xeinokki woxe fushshinannihu owaante uynanni hajo iimaati. Owaantete yaa mayyaate? Mootimma dagate aa hasiissannose horo aate Birokiraase kalaqidhino. Birokiraasete yaa mangistete uurrinshanna mangistete loosaasine yaate. Mangistete biiro kalanqoyi, biiro xa qoqqowahono noonke, zooneno kalanqammoraati, woradahono noonke, ollaahono danise garinna bikkise noolla. Tenne baala kalanqoyi korkaati di mitte biirona tee baala la'ini biirubba yaate. Kalanqoyi korkaati dagate owaante aateeti. Tenne biiro baalate worroyi qaxarroyi manni kiirotenni honsayina lame kumeeti. Sidaami giddo noo honsayina lamu kumi damoozi xa ko diro lamala bileene geya marikki digatta. Niro lee bileenenna minaaminete. Tini yaa lee bileene fushshi'nummo hajo maahooti yinummoro dagate owaante aateeti. Kaffitenya investimeente woce fushshi'noommo hajooti yaate. Wole widoonni kayinni ragu owaante aa dandiinummoro daganke heeshsho woyyaabbanno. Mitto widoonni kasseenyu kalaqamanno, wole widoonni wole wole mixo baala loonsara amandoyiti danchu garinni jeefantanno. Dagano umise deerrinni loossara heddino mixo danchu garinni jeefantanno. Konni garinni qoqqowinke harancho yanna giddo guma afi'rinoha, mannu hagiidhannoha, hagiirraamo biltsiginna kalaqate amandoommo mixo darga gantahaati ikka? Gini hakko garinniiti xa ninke loonsanni hee'noommohu. Garu loonsanni dihee'noommo. Loosa hee'noommo gara la'nanni wote biiro yannate dimarreemmo, yannate difulleemmo. Umihu biirote giddo leelline loosate qixxaamboommore ikka huwachishate. Layinkimeeshshihu leella calla ikkado ikkitinokki daafira maa loonseemmoro seekkine anfe barru barrunku loonseemmore mixote amande soodo hananfoommore hawarro gudanke buunxe yinoyi garii gumulloommota huwante fula hasiisanno, ga'arano amaxxe gala hasiisanno, kunni garii diro wo'manka loosa hasiisanno. Wuxxeetaamma sivil serviise agelgiloot yineemmo wote mixote loossaata mule mule hajamaanose towaattaatanna mule dawaro qoltaata fulo ajishshinota ikka hasiissanno daafira kunni garii bikkama hasiissanno. Xa ninke ledo kayinse hasaambummoro tini hajo ani hasaambummori baalu giddo baara hajooti yee diadheemmo. Soorrono daa hasiissanno dargi umihu kowiichooti. Qidaamete barra gamba yitine asse. Qidaamete barra daanno'ne dambanyi dino. Sambatu barra daye qarrisaa'nehu dino. Sambata ea gibbeenna qarramummo yaawuno dagate qirreetino hattoo daye degeno. Ise yinoe barrannilla dianfayi insaati. Wona biirote leelle yoommo. Leeltiniha ikkirono sibsaabbate korkaatinni manna astanaagaddinikki sa'inanniha ikkiro, woy hadhine looso towaattinannikkiha ikkiro, amaddinoyi hajo hakkuyi garinni kiirtine jeefisiissinannikkiha ikkiro, xaano daanno gumi hansoyi gedeeha ikkaakki daafira soorro abba hasiissanno. Abbineemmo soorro giddo baalanti biiro ali woro geeshsha, Sanyotenni Arbete geeshsha loosu yannara assinanni gambooshshi hee'raakki gede. Gobbate deerrino tee taqwaama amandoyeti soorro abbineemmoha ikkiro kunni gariiti loonseemmohu. Konne assitinanni gede duure worammoraati hasireemmo. Dagitte owaante biiro riforme qixxeessa hasiissa. Xa wonanku kayiseemmore framed ikkino gari hiittooti jeefinsayihu? Ammaraare loosu giddo leelleneenna lame saate ikkikki biirote leella jammartino. Ogeeyyeno e'enehu lamenna daratehona lamenna daratu e'awo gede assitino. Tonaa mittenna bocu gedensolla fulaano wo'munku yaa baalunku hansayi gedi owaante aanni no yaano dikkino. Ikka hoogara dandaanno. Baalunku hattee leella jammari geeshsha leellano yanna giddo hiittoo owaante aannoronna aanno owaante standarde uuhanna aanokkiha bandayi mizzenu, uunoha lossinayi doogo, aannokkiha bande qaxxa'nayi doogo siraate ikkino garinni qixxaawa hasiissanno. Konne qixxeessate annimma dagitte owaante biirora uyinoyita ikkitino daafira tini biirono tenne hajo iima lawuxe abbawo gari milli yaa hasiissanno. Layinkimeeshshiti gumaamimmete anjeeti. Meseretaawe qarrinke soorrama hasiissanno. Wuxxeetaammannete mayi iima yinummoro irshu iima, rosu iima, fayyimmate iima, doogote iima, wayi iima, fitihete iima, danchu gashshooti iima, wozete eote iima, woxe gashshine harinsho iima, tenne baalate iima soorro abbineemmo yaate. Gufissawo hajubbano no wolootu. Wonanku yineemmotano ikkito wole hajo guma laalleemmokki gede gufissawonke hajubbano no. Gufissaanke hajo yine bandayiri mittu moora. Birenku iso ballinshaano, biifinsaano, mussinna muishshalla yino ikkina moolu su'misi moora. Mooru iima soorro abba hasiissanno. Ku'u ko'ee dukkisara dandaawona umose dandiisse la'a hasiissawoti gosoomittenna mittimma hooga soorro abba hasiissannonke hajooti. Mayira? Harinshonke ledamate, meddemmer no. Meddemmer yinanni astesaasebe ammantino surre melleyayyet yaannoha diadhitanno. Babbadooshsheho yaa melleyayyet yaatella. Konni garinni ha'nanni doogonke meddemmer yitinummo geeshsha babbadooshshe kalaqqanno ikkito baala, gaance kalaqqanno ikkito baala, mittimma hoshooshshanno ikkito baala jireenyu paartenke iffidhe gibbanno. Layinkimeeshshiti latishsha gufissawoti kiliptokiraasi no yiteeti baddaawu la'inoeha ikkiro, kiliptokiraasi yaa fitaawe ikkinokki garinni gaamo gaamo budunna horoonsidhawo gedii siraati. Mangiste wossanantino gaamora barre fantawota, insa xiqime agarate woleho barre cuffaata, tenne demmo anfe assinayita, Hattoo siraata afidhinote yaate. Xa gobbate deerrinni togoo ikkito soorrantara hasiissanno yine amandoonni hajo giddo mittete. Soorrantaaha ikkiro ma ikka hasiissayya yiniro fitaawinnetu, taalleenyu, taalo kaayyo afi'ra, tenne giddo wonaneemmohu gaamote, budunnate, addi addi garinni horonsi'nayihu, hakkii saeennano mittu mittunku maaxame moorawo moori uurrara hasiisanno yitawoti jireenyu paartera aqwaamenna adawarshaseeti. Xa ise silxaanete hasattono Sidaami giddo nooti ma dana afidhino yine la'neemmo wote mannu mimmito shee sa''araati hasi'rannohu yaa dandiinanni. Fittiyao gara la'neemmo wote, goxicho hoogaa gara la'neemmo wote, sabba buuraa gara la'neemmo wote, shelleggamao gara la'neemmo wote, tsaafisiisaa galaa hosaa gara la'neemmo wote, ajanda kalaqe nookkire noohu gede asse leellishe daga cancishate Cancunni mare hedino wombarera ofollate hasi'ranno gara la'neemmo wote, togoo hasi'rannohu mageeshshi mannaati yineemmo wote ደግሞ mannu kuni batinyu utete gede hatto ikke silxaane mitu huucci'rannano la'nayina huucci'raahu baalu hedoottokki manna baala ikka woyite woyite indew silxaane yoraa nafa ite dattokkihu hanni su'makki garunni tsaafiteennano mitu mitu danu tsaafate qarramaahu ballo ane awittoella yaa wote ani garramaa atino yorte nootto taata wodanu yeemmona gin hakko manni mooraalera afuunni hatto yaa qarrissawo tini maa leellishshawo yiniro ha'michisi harancho yanna baalunku silxaanete hasatto Sidaami giddo xa wona Sidaami mittimmano agarro yitinanni heedhinoyi. Sidaami mittimma hunino coyi hee'riro silxaanete hasattooti. Silxaane hasi'rinohu baalu silxaane hasi'rinota mare amada geeshsha silxaane hasi'rinohu demmo disilxaane hoongo calla. Xa konne mine noohuno me''e mannaatiro coodheneemmero. Halaale coyi'ra hoongara dandiinanni, wodani'nera noore anfanni doogo heedheemmero, mitu mitu addi addi doogono anfeemmohu noo daafira, amadeehun amadeehu wombarera kassi yaa hooga. Ma baeohe yinanni wote, moola wombareeti, diinjitinoe, ane koyella worre agurrie, ane hambie, hiikka harattora hambie, disoqqamattora wune hee'nohe yinanni wote, soqqansho ikkikki hasi'riehu ikkino xiqime mare adhate. Kuni bashti daanni no yaate. Hala'lado dagate giddo kalaqantanni nooti togoo laooti. Tini buichose mamiinni tiniro doogimale horoonsira abbitanno mezaze loonse lophinanni garita ikkitukkinni harancho doogo baalunku ammaattara gedeeti assitanno. Silxaanete wombare ajjinoe yiihu wona kayiseemmonte gede, ane moola wombarera worroe yee koffi yiihu, kobira woy paraado diuyinoe yee koffi yiihu, koye killilete ninke biiro jammare Wedella gosa kiire woshshi're horeette assahu dino? Dimacciishshinoommo? Anfoyikkiha lawonke. Tenne doogo ha'ne afi'nanni kobiri veete dino, irmete. Bergixenyinnet kulammo'nera hasi'reemmo. Gosenyinetute doogo ha'ne lexxinanni silxaane xa dino. Manna milli assine shaa'malsine lexxinanni silxaane dino. Manninkeno kunni gari hasaambaa ha'nummoro gosenya dikkino kalaqonka. Sidaami mitto. Loonsanni hee'noyirinna assinanni hee'noyi sharronni mooru umo gannanni hee'noyi, mooraanote mooraale gannanni hee'noyi, moorate bashsho gede gagaso fane dodate ruxxi assaari kalaqamanno. Tini kaandayita di-ikkitino. Tenne honsu agani rippoorte shiqishummo wote amaalete minira la'inoyiha lawaae. Shoollayina lee mazgaba, lame xibbenna leya ikkawo manni kasasaminoha, addi addi mussinnunna odiitete afi'noyi fayindinge ginyitenni yoote mine shiqinsheenna xibbe manna xeinokkihu yoo gumulleenna xifaatenya ikke usuramaa gede farandeenna maarramewo noota, gatino manni hajo mitu usurame hee're harunsiraano kayinni qaxarotenni firdete mine noota rippoorte shiqqeena la'a dandiinoyi. Kuni woradunni, quchummate, qoqqowunni dammarreena dayino gumaati. Kunni deerri sharro assinanni hee'noyi. Shoollaa ikkitaa uurrinshara shoollaa ale ikkitaa uurrinshara koye lamu diri giddo odiite assinoyi. Mannu wolqanna dagittete owaante widoonni niro assinoyi odiitenni doogimale qaxaraminohu, doogimale deerra lossinoyihu, doogimale damooze lexxe itinohu baalu gamba assineenna leyana lamala miliyoone xeinokki woxe qolle konne mannano xa'mamanno gede assinanni deerru deerru ha'noyiti qaangayite. Tsare mussinnu loosino loosino, doogimale hattoo xiqime afi'rate wo'naalino wo'naalsha ittinse xa'mama xa'misiinsanni taashshinanni sharramma ha'nanni hee'noyiti baala qaangayite. Kuni baalu xaphi yaanno wote duuchunku sharrote massaarubba loosu iima hossanno daafira mannu minaalbaat Agge rossinoti tunsote aggawo bashsho ado xuurtara sa'aa wote hadirona caabbicho amande qarrinsita ille ximbii'lite aggino yinayiri no. Ayimirosera tunsicho kalaqqino yaate ille ximbii'lase. Silezi tunsicho yite aggu. Kuni suusete. Moora roseehu xaano anga emadhinokkihu duuchu hee'rara dandaa. Kayi injolla dino. Ruxxi assa jammarroyi. Sharrama jammarroyi. Xa'misiisa jammarroyi. Kawii kae jarene kuni coyi bushaano yaannohu wonanni isi togoo shollinyira mayira e'noe yaannohuno albanni anga seekke worewokkihu co'ichu manni lowohu kalaqamaano. Hakku hattoo moori dilicho egerreekkama umosi qoxxophe giwaano danchate. Haaro ilamano xa kuyi garii daggaa nooti wona kayiseemmonte gede togoo doogo hadhaa wote moora sharramate injo hala'litaa hadhawo. Mooraakki mannino batiraa harawo. Bashsho noohuno baalunku mooraa yaa dikkiyo. Mooraahuno no, mooraakkihuno no. Kuni baalu dammaramanna mooraahu kayinni coye baxamisiissaata ikkitewota afanna waajjano huluullamano jammarroyeti ayerano xawo. Konni mikiniyaatinni mooru bashshonni aleenni lede hala'lano yitawoti dinoe. Xaano kayi qooriyo uurriyo yaa yinummoro diuurrino. Meseretaawe soorro abba hasiisaonke dargi xaano mittu mooru iima assineemmo jirsa kaajjinshe qaxxala hasiissa. Doogo saiori lophote kaimu dino. Konni korkaatinni afi'nummo wolqa doogote dira qolle lame diro loonsoyi loosinni daggino daanni noo gumi lemiina lamala diro loonsoyihunni lamu diri rooranno. Xa koye kapho yitinanniha ikkiro heedhinoyi woraddaranna dagginoyi qachira badhe higgine la'e. Ani doye laoommohunni lawaaehu koyeeti. Lamu diri giddo loonsoyihu doogote gumi lemiina lamalu diri giddo loonsoommotenni yibalxanno. Tenne hettisamaahu hee'raaha dilawaae. Kuni halaaleho. Togo ikkaaha ikkiro lamu dirinni seeda yanna lemoo lemina lamala diro kuusamino coye hunne ha'ne wuxxeeta abba dandiineemmoha ikkiro wona alee kayinsummo mitiimmubba baalalla tidhinummoro harancho yanna giddo Sidaami giddo wole hajorano di doogo callate wole hajorano mootimmate gede uynanni owaante limaate wozete yineemmota daga caacceessino qarra harancho yanna giddo tira dandiineemmota irgixenya ikka dandiineemmo. Tenne taarike loossano paartenna tenne taarike loossano mootimmate bisi giddo mitto ikka demmo ki'ne ninke naaxxisiissanno hajooti. Istiraateeje ikkitino hajubbano bande ha'nanni hee'noyita marra coyi'ri'nero danchaho yee hedeemmo. Lemissaale, Sidaami giddo serkuleete assanno woxi kiirre fullayikkiho. Bunu yannara me''e biileene Sidaama e'e fultaaro gammata dandiineemmo. Onte biileene ali woxi Sidaami giddo doyee raataawe daanno ha'ranno. Caatete dikkonnino bileennate mineeti Sidaami giddo woxu milli yaanno. Saadate, gidunni, wole wole doogoono hatto. Sidaami giddo serkuleete assanno woxi 12 biileene xe'akki woxeeti. Tini yaa kuni qooxeessi dureessa qooxeessaati yaate. Kayi wole widoonni kuni woxi ayeho yitawota xa'mo kayisa hasiissanno. Kuni woxi mitto doo daganke kiisera isi keeshshaaho. Quxxewu budi noonke, suuqi'neemmo, dona assi'neemmo, wole doonni suuqi'noyiha gamba assine wole investimeentera koye qolle hosiinseemmo yitawoti giddo fattanshara hasiisawote. Tenne widoonni suuqo jawaachishshawo gedenna Sidaami investimeente kaajjishshawo gede Sidaama labbawo baanke Sidaami daga sine libbonano amada dandiitawo baanke hala'lado Sidaami dagano baankete baalebeete ikkitinota woxese hakko marte suuqidhawo gara kalaqqawota Sidaami baanke uurrisa Sidaamaho hakko tilliq istiraateji no. Tini baanke mitto doo mootimmate baankeeti. Baanke kassarte diegentino, loosse abbitawo tirfi qole Sidaamira investimeentete hosaaho yaate. Sidaami jirooti. Wole doo kayinni wona yeemmo bileenna ninke istiraateejikali baankenkera wodhinummoro hakkiinni loosa dandiitanno pirojektenna hassaabe afidhinori liqoote adhite Sidaama investe assituro mageyi geya developmente lopho rakkinota assa dandiinayrono umise qeecha afidhinotenna astawaatsoo assitanno harinshooti. Togoota Sidaami giddo istiraateeje ikkitino qaafo adhinanni ha'nanni hee'noyitano mashalaqqe dagankera heedhuro danchaho. Hatti hakko heedheenna jajjabba rosi deerri lemissale PHD sayikki digire deerrinni rosino Sidaami kiiro lowo geya aje leella. Gobbate deerrinni heedhawonke heewora massi'neemmo manni xa heewo qeelaa manna ikka hasiissa. Wonanayi gosate minaamine hisaabe ganne marre amandeemmo bayichi ajaalla ha'ra. Heewo qeela dandawo manna batinyunni kalanqirooti noo noowa muuxxi yee hakkuyi giddo mitu tokkosame balaqu fulaawo gede xoxxuu giddonni kubbe mare hansoyiwa darga amada dandaa. Togoo lao kaiminni xaa yannara assinanni hee'noyihu lemiina mitto manna ikkawoha PHD sayikki digire tamarawo gede jawaachinshoommohunni daye jammarino rosiinsanni hee'noommo. Wole widoonni kayinni mootimmate uurrinshubbara addi addi gari bashsho kaayyo afi're sayikki digire rosanni noohu xa gobbate kalaqantino hekkonni irdaatano, digaafeno, yuniversitubbano wole woleno afi'ra hoogate ledo amadisiisse woce dandaa hooge roso murara kae leqe yiino manni dayenna hasaawa assine kiirote sajjiina shoole xeaakkiha PHD kaandideete rossanni noota umise doogo yaate bashsho addi addi taqwaammara heedhe e'inota roso uurrissannokki gede digaafe assineenna rosonsa hanaffe guddaawe dilicho yite adhaano. Tini yaa shoolu ontu diri giddo meu dokteri Sidaamaho kalaqamanno? Istiraateejike ikkino garinni la''a, maabiresebete dhuka ganabba'a, heewisamaancho daga kalaqa mittenote doogooti. Kunni garinni ha'nanni hee'noommore baala xaphi assine la'niro, even maastersete giraajuweeshinete riserche loosate woxe xa'mineenna hoogge shaa'maltanno gaamo kiirotenni lamu xibbinna leyawu hakkii sa'inoti mootimmanke digaafe assiteenna amaddino roso guddaa gede assine ha'noyi harinsho baala la'nanni wote Sidaamaho seeda yannara istiraateejike ikkitino doogono soorro abba dandiitanno wolqa kalanqanni ha'nanni hee'noommo daafira kuri meseretaawe lewuteeti. Bashsho mayira hoongoommo lemoo sajjoo diro togo ha'noommoha ikkeemmero kawoote Sidaamu mamira iillino? Mito gaabbanzeenna ikkikki umisi gari siivete heewisame Sidaamu duucha darga dileellanno. Tenne gaabbe baala wonshate togo assinanni hee'noonnita seekke amada hasiissanno. Dagate ledo assinanni xaadooshshi, communicationenke ikkito. Marrajja demmo uytanno wolqubba batinyete noote. Tini marrajja uytaa wote seekkawo marrajjano uytaa, hunaa marrajjano uytaa. Roore demmo hunaa marrajja aanno mannaati marrajja aate jawaate noohu. Hakkuyi garii uynanni hee'noyi marrajji Sidaami giddono ikko Itophiyu giddo wole wole gobbarano ikkara dandawo kalaqaano hekko lowo geeshsha busha guma abbitanni noota ikkitino daafira kominikeeshinenke ikkitonna lao soorro hasidhawote noonke gaappe wonsha hasiissawote yaate. Albisaanchu manchi jammare marrajja dagate aa hasiissawo. Daga qarra diafidhinote, marrajju gooro noote kayinni. Bashsho gede diaffini yite settita macciishshitata di''ikkitinote, saataatete giddo maccasira eaari noote. Danchuri eao gede, halaalu eao gede, loonse lophinanni doogo iimanna assinanni hee'noyere affe hi'i yitao gedenna qoteho uurritao gede assate marraja aa hasiissanno. Kunni gari marraju qodhisiinsoommo daga hendoye gari loosse guma abbitannoha ikkino daafira Ammeraare marraju buichooti. Ammeraare rakke marraja aa hasiissaosete. Sektere sekterenti umise sekterera noore marraja uyto. Qaxxale tequwaamete gede woradu, katamu, killile tequwaamete gedeno marraja uyno. Baalunku marraji kay poozeetiive, konistiraaktiive, dirijjitenkenna mangistenke alaama assaakka gari aa hasiisaanke. Yanna kalaqqino injo ki'ne affinoyi, Feesibuukeno, soshal miidiyu, wole yuutuubena wole woleno marrajju agiwaawubba no. Tenne agiwaawete horoonsira hasiisawo. Ate lawaawu horoonsirinoterano woroo e'e komentetenni, layiki, sheeretenni baalankawa iillitawo gede assa hasiisawo. Tini xa dirijjitenke aqwaameeti. Aja ajeenna paartete ammaraare xibbe anga yaate. Lamu kuminna ontu xibbi noonkero, lamu kuminna ontunku xibbi Jireenyu paarte peeje federaaleetano affiyori, fireende ikkitiyori yaate jaallooma afidhiyori, qoqqowu Jireenyu paarte peejerano jaallooma afidhiyori, paarte calla ikkikkinni mootimmate doo fulaa marrajino noo daafira qoqqowu mootimmate kominikeeshiinete peejerano hattonni pirezidaantichu borro mini peejerano moo jaallooma afidhiyore ikka hasiissa. Dandaamironna goobeze ikkituro wole wole biirono baaluutira jaallooma afidhiyore xaate yemerreja neetiwork budun, WhatsApp group, Telegram group nanaffinoyella xaa yanna iillitino deerra. Shiimmaadda ooso busulte inboxete groupe nafa afidhe mitu xifaatete massaara ikkitanna kageeshshi manni kageeshshi idimenna timirte afi'noommori marraju neetiwork hiitto ikkineeti hongeemmo kalaqira. Kunni garinni marraju neetiworke giddora e'ne mitte tequwaame fulta aqwaamenna marraji gutiha ikkawo gede ninke aqwaameno hakko antsabaarranke hasiisiro ninkeno marraju buicho ikkine marrajja uune baalunkuri ise sheere assine mannaho iibbadu duduwi gin halaalaanchu kaphu nookkihu halaalaanchu marraji iillawo gede assine loosa hasiissawo. Loosu budi umisinni soorrama hasiissawo Sidaami giddo. Looso hoogatenso qarru, looso doodhate qarru? Lamenku. Loosuno ikonoome lophitinokki gobbara, faabriku lophinokki gobbara, astasasabuno hakko deerri lophitinokki gobbara minaalbaat hendoyi gedihunna halchinoyi gedihu hoogara dandaanno. Kayinni loonsiro looso lawaakkiri baalu woxe ikka. Shiimmaadda looso loose heeshshosi soorririno manni batinyeho. Konneno ammane adha hooga leeltanno. Ikkino daafira togoonni ha'ne marrayiwi dino. Togoonni ha'ne harancho yanna giddo jiro kalaqi'ne biiffino heeshsho hee'rano didandiinanni. Halchinoyi gede ikkeemmeromma hakkii sainore baalunku halchaano, halchinoyiri baalu langara didawo. Kuyi daafira ziqqi yee loosa rosa hasiissanno. Minshayi loosi dani nookkita seekke afa hasiissanno. Afi'ni looso loonse woxeho soorrine halchinoyi gedii loosiwa hakka hinge qaanfa marreemmotano anfe ha'ra hasiissanno. Tini lowo geya laote soorro abba hasiisaanke hajooti. Loosi're galtawo dagankeno ikkiro diru giddo keeraancho ikkitewori wolu loosi noonsakkiri mixidhe umisi heeshshosi woyyeessawo eote lossawosi hajo iima yanna saasawo mageeshshi yannaraati? Hakkoye afi'rihano suuqi'raahunna madaadhe lophote iima lopho ledaa gari ha'raahu mageeshshi mannaati? Yitaawa dangeemmo wote lowo laanfeeti leeltaahu. Konne ikkino daafira dadda'laahu daddalisi iima, loosi're galeehu saada ikko irsha loosisi iima, tini aja wolqa baala loosoho iillitinoti injo heedhu garinni loosse heeshshose soorridhaa hajonna doogo iima sekkine yanna yannate dagate ledo hasaawa hasiissanno. Ani xa sayiseemmo sokka kuni fincote dagateno iiltanno daafira daga'ya xa ha'nanni hee'noommo gari ha'nummoro buxima ledonkella keeshshitanno. Buximano hifachishshionke. Huuccattote callano diba'aote. La'noommo la'inoyi. Loonse hunneemmoha ikkino daafira loosoho yinayihu wo'ma yanna, wo'ma barra, wo'ma saate hunkiine abbinayi guma ikkino daafira loossine heeshsho'ne woyyeessi'ra hasiissanno. Loosate hasiissanno injo mootimmate gede kalanqanni hee'noommo. Ki'neno bashshonni afidhinoonni injonni baalunku gobba galle, halammo, gobba gallo. Xa Sidaamaho noo xa'mo latishshu xa'mo callate. Latishshaho injo kalaqate doogo hasiissaawa doogo mangiste loossanni no. Ajo batiro way no, iillannilla no. Rosu iillino, islanchimmalla gattino, hakkurano kaajjinshe loonseemmo. Fayyimma'ne agarate fayyimmate uurrinshubba qooxeessa baalaho no. Xagichu dino, owaante dino yinanni hee'noonni, owaante uyinanni doogo iima hasaambanni hee'noommo, isono tirreemmolla. Wole woleno kunni gari injitaa noona, ki'ne kiise kayi kuni baalu dieanno. Ki'ne loosidhine galtinoyi, dadda'litine galtinoyi addi addi dagara kiise'ne aa coye anga'neeti noohu, qooxeessi'neraati noohu, qachi'neraati noohu, heeshsho'ne biiffaahunna injitaahu kiise'ne eahonna mine'ne eao jiro bikkinniiti. Mine'ne eao jiro lossi'rate annu annunku Loossine lossitinayre ikka hasiisawo, loosidhinayre bade afa hasiissawo, loosirate shelleggama hasiissawo, arro, hawado, soodo, hawarro daafurrummo yinikki loonseenna daanno gumi likkenni heeshshonke woyyaabbaha ikkino daafira tenneno seekkine anfe hakko gari loosiranna heeshshonke woyyeessira hasiisawo yitaati. Hasaawinke giddo wona soorro daggara hasiissawo yineemmote giddo dagate hedo daa hasiissawo laote soorro teeti. Jireenyu paarte Harancho yanna giddo jireenya huwachisha xaphooma sokkoseeti, mixoseeti. Jireenyu yinoye gari darga ganara hasiisiro ga'labbo, salaame, keeru, keeraatu wossaanye hajooti. Gobbate gedeno keere huwachisha hasiissawo, keeraancho gobba, laoseno hedoseno loosoho qoltinota, wona hagiirraamo ikkitino daga kalanqeemmo yineemmo woteno xa la'neemmo gediiri hakkono koyeno kalaqamanno gurkeenyinna darama, assi'noyiri loosi'noyiri ba'a, mannu mininni fula, raare, mitiimma heedheenna hagiirraame daga, hagiirraame gobba, hagiirraamo qansicha kalanqoommo yine dianfanni. Gobbate deerrino koreoo ragunni tirre keeraancho ikkitino gobba giddo wona yineemmore woloota hajubbano jeefinse hagiirraame daga kalaqa hasiissanno, daganke hagiirraame assa hasiissanno yineeti. Togo assate umi coyi keereho, ga'labbote, keeraateho yinanni hajo baara hajooti. Tenne tenne likke seekke amada hasiissanno. Sidaami qooxeessi Antsaarawinnatunni danchummate la'nayiho yine adha dandiineemmo. Xaa geeshsha konne lamu diri giddo keerenke agarate loonsoyi loosi lowoho. Ikkino daafirano Sidaami qooxeessi hakkono koyeno sae sae qooxeessaho gurku yaannori noohano ikkiro wole wole qooxeessubbanni lowo geya woyyino. Tini kaandaayete dikkitino. Woyyino korkaatino keere hunara halchannohu hoogeenna dikkino. Qooxeessu ledo noonke xaadooshshino kipho kayisaari lowo coyi no. Konne garisinni amanda tirra dangoye daafiraati co'o yinokkihano ikkiro. Wole widoonni kayinni ga'labbote ledo amadisiinse hasaawi'neemmano duucha kayissinoena tenne qooxeessu daga ledo kalaqantanno kipheenya isi horonta hee'raokki gede kipheenyu maara assine diloonsanni yitawotera Xa kayi ma assinanni hee'noyya? Muli yannano kipheenyu kalaqaminoha tawotera loosu loosamanni noota amada hasiissanno. Poletika poletiku ledo xaande, gashshootu gashshootu ledo xaadanni togoo xaaddanno mitiimmubba sharramme tira hasiissanno. Hakko garinni roorenka ninke Oromiyu ledo xaandeemmohu Oromiyu gashshooti ledo noonke xaadooshshi xaa yannara lowo geya danchaho. Alee xaandoommo daafira deerru deerrunni noo woroodi wolqa baala mootimmanniti hakko gari la'anno gede assine kalaqantanno gaance rakke rahe gargaratenna hala'litannokki gede assate looso loonsanni hee'noommo. Dandaami bikkinni araarano kalanqe mannu mannu ledo xaade salaamete hee'ranno gede assanno loosono loonsanni hee'noommo. Konni alba kalaqantinota Bilaatte ledo noo ikkitubbano harshamme assinoommo. Kayi mucci diino giddo gugaari xaano no. Koreno harunse loosalla hasiissanno. Dooretenna ka'aanni noo woradi ledo noohano hakko gari xaadinsanni ha'noommo loonsoonni loosi. Wondo Gennetete qooxeessubbara noo ikkitono qacce fultannokki gede assinoye, gin mucci yiinokkiri no. Xa alee Bansi qooxeessira kalaqaminohuno tenne maaeqefe giddo dayinoho. Albaano kalaqameenna tirre sa'noyi, xaano hala'lannokki gede assine tirranni hee'noyi. Xaphoomunni Uurrinshanke mixonna hexxo rakke jeefante tenne gobba soorra dandiitanno gede ninke miillate way, roorenka massagaanote way jawa soorro abba agarranninke xa hee'noommo garinni. Tennera sabooni assinoommo hasaawinni umonke qixxaamboommoha lawanno. Soodii jammareno minunni shiqqanno hedo qixxaawanyoota ikkina dangoommota leellishshanno yee adheemmo. Kayinni soorro abba hasiissanno. Soorronke bikkinannihu uyinoyenke sokko garunni jeefisa dandiinummorooti. Mitte paarte egensiisa hasiissanno, paartete looso lede xawisa hasiissanno, paartete buurrayi diqillo gargara hasiissanno yineemmoti qinaambe saraawite ikkine takalaakkala hasiissanno, saraawite ikkine dukkisa hasiissanno yineemmoti baalunku massagaanora uyinoyenke giddeetaati. Kuni paartete aqwaameeti. Konne jeefinse leella hasiissanno. Hakkuyi gobbaanni wona kayiseemmore paartete aqwaame ledo tatsarrareore baala assa hoogate, paarte asse etewore kayinni albisimmate assatenni baalunku qeechanke fullammora hasiissanno. Kunni garinni guficho ikkewore tidhine mafte hasi'raarira mafte worre loonseemmo looso bande anfe loosu darga leelline ninkeno loonse loosiinseemmo mannano loosiinse paarte worteyonna uuytaonke suwishshi garinni jeefisa dandiinummoro kaajjado paarte kaajjado gobba kalaqqawo, kaajjado paarte heedhunkero kaajjadu qoqqowi hee'rawo, ge'eyo qoqqowi hee'rawo, lophiyo qoqqowi hee'rawo, daganke hasattono haranchu yanna giddo wo'mitawo. Tenne assa dandiinayitanna yes I can yeemmota baalunku tiraraata hasireemmo. Lowo geya galateemmo.